uyku bozukluklarıyla ilgili konuşmaya devam etmek istiyorum. En sık görülen elbette horlama. Horlama bazen geçici olabiliyor. Bir iki gün insanlar horluyor, daha sonra horlama devam etmiyor. Kastettiğimiz bu değil. Kastettiğimiz horlamanın hemen her gece devam etmesi ve giderek şiddetinin artması. Öyle ki eşinin ya da yanında yattığı kişinin uykusunu engelleyecek, uyumasını engelleyecek boyuta çıkması. Kastettiğimiz bu. Önemli bir belirti mi? Çok önemli bir belirti. O kişinin uykusunda sıkıntı yaşadığının önemli bir göstergesi. Neler olabilir bu? Nelere yol açabilir? Bir kere önemli bir kısmı ileri dönemde uyku apnesi dediğimiz uykuda nefes durmasına kadar ilerleyebilir. Hatta ani ölümlere. Bir kısmında kalp damar hastalıkları, kalp krizi, kalp yetmezliği, damar sertliği, felç, tansiyon, şeker hastalığı gibi bazı hastalıkların ortaya çıkmasına neden olabilir. Çünkü horlamayla birlikte uyku kalitesinin düşmesi, uykuda dinlenmesi gereken organların ve hücrelerin dinlenememesi, bunların daha önce yıpranmasına yol açar. Ve de pek çok hastalığın ortaya çıkması kaçınılmaz olur. Bunların dışında uykuda solunum durması uyku bozuklukları içerisinde en ciddisidir. Bunu bir sonraki konuşmamızda daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Demek ki horlama deyip geçilmemeli, devam eden, şiddeti artan horlamalarda uzman ihtiyacı, uzman doktor